Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini, kita akan terus masuk di dalam tajuk yang baru. Tema yang keempat, keselamatan. Unit 11, kita selamat di sini. Dan tajuknya ialah jauhi kawasan ini. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat menyatakan maksud pantun dengan betulnya. Bagi kriteria kejayaan, murid dapat melengkapkan sekurang-kurangnya 2 maksud pantun dengan betul. Baik murid-murid, sila buka buku teks Anda muka surat 66 hingga 67. Sila buka buku teks Anda muka surat 66 sehingga 67. Dalam tajuk jauhi kawasan ini, kita akan sekali lagi belajar bagaimana untuk memastikan kita selamat dengan menjauhi kawasan-kawasan yang tidak sepatutnya bila kita berada di sekolah ataupun di rumah. Baik, ini adalah suasana di dalam kelas. Ada cikgu di dalam, ada papan tulis, dan juga murid yang sedang duduk di atas meja dan kerusi masing-masing. Dan kita lihat di dalam papan tulis ini ada tertulis pantun. Masihkah murid-murid ingat apakah jenis pantun ini? Ini ialah pantun 4 kerat sebab dia ada 4 kerat ataupun 4 baris. 1, 2, 3, 4 baris. Oke. Dan mari kita lihat apakah yang disoal oleh guru kepada murid-murid tersebut berkaitan dengan pantun ini. Boleh kita sama-sama lafazkan pantun ini? Oke, semua siap sedia? 1, 2, 3. Sungguh segar pisang berangan, cantik berseri bunga angsana. Luar pagar kawasan larangan, elakkan diri bermain di sana. Kalau murid-murid perhatikan, pantun ini 2 baris di atas ditulis dengan warna hitam dan 2 baris ke bawah ditulis dengan warna biru. Untuk 2 baris di atas ini adalah bermaksud pembayang dan di bawah ini adalah menunjukkan maksud pantun. Jadi daripada maksud pantun ini kita tahu apa yang cuba disampaikan di dalam pantun tersebut. Jadi dalam pantun ini mengatakan luar pagar kawasan larangan. Jadi bila kita berada di sekolah atau di rumah, di luar kawasan ataupun di luar pagar itulah adalah kawasan yang tidak boleh kita masuk. Elakkan diri bermain di sana dan kita tidak boleh bermain di kawasan larangan. Mari kita lihat kenapa kita tidak boleh bermain di kawasan tersebut. Kita baca dialog cikgu dan murid ya. Sedia? Murid-murid, di manakah kawasan larangan itu? Jawab murid ini. Di luar pagar sekolah, cikgu. Kita lihat lagi dialog cikgu. Mengapakah kawasan itu berbahaya? Apakah jawab murid ini? Kawasan itu berbahaya kerana jalan raya di situ sibuk. Dan jawab cikgu, ya murid-murid, kamu dilarang berada di luar pagar semasa waktu persekolahan. Murid-murid masih ingat apa yang ada di luar pagar sekolah kita? Ya, ada jalan raya dan jalan raya itu sangat berbahaya kerana terdapat kenderaan yang lalu lintas di sana. Dan kalau tidak ada orang yang memerhatikan kita, kemungkinan kemalangan boleh berlaku. Jadi,
Luar pagar adalah kawasan larangan. Anda tidak boleh bermain di sana. Termasuk juga bila Anda berada di rumah, terutamanya kawasan rumah Anda yang ada pagar dan ada jalan raya besar di tepi rumah. Pastikan Anda berada di tempat yang selamat, yaitu di dalam pagar. Jadi murid-murid boleh tangkap bagaimana untuk mencari maksud di dalam pantun ini. Oke, kita pergi kepada muka surat 67. Kita coba mencari makna dalam pantun 4 kerat ini. Oke, seperti yang Cikgu terangkan tadi, dua baris di atas ini adalah bermakna pembayang dan dua baris di bawah ini adalah membawa kepada maksud pantun yang ingin disampaikan. Mari kita coba baca bersama-sama pantun ini. 1, 2, 3. Anak muda mencari rotan. Rotan dicari di hutan dara. Harus waspada mengambil alatan agar diri tidak tercedera. Oke, sekali lagi. Anak muda mencari rotan. Rotan dicari di hutan dara. Harus waspada mengambil alatan agar diri tidak tercedera. Jadi untuk melihat maksud pantun ini, kita harus melihat kepada dua baris yang ada di bawah ini. Apakah pesanan dia? Harus waspada mengambil alatan agar tidak tercedera. Nah, lihat kepada gambar. Gambar ini mereka sedang berada di dalam store sukan. Kenapa Cikgu katakan store sukan? Sebab di dalamnya ada bola, ada skitel, ada gelung rotan, ada pundi kacang. Jadi ketika Anda diminta untuk membantu guru mengambil alatan, haruslah berhati-hati. Waspada maksudnya berhati-hati supaya kita tidak ditimpa dengan alatan-alatan yang berat yang terdapat di dalam store sukan. Oke, jadi kita harus berwaspada, berhati-hati semasa mengambil alatan. Dan kalau murid-murid berada di rumah pun seperti itu. Ketika Anda mengambil apa-apa barang, ambil dengan berhati-hati supaya tidak tercedera, terutama barang-barang yang terdapat di atas rak, ataupun di dalam dapur. Terdapat bahan-bahan yang bahaya. Pastikan dimanapun kamu berada, haruslah menjaga keselamatan. Jadi di sini kita boleh lengkapkan maksud pantun ini dengan kita hendaklah berhati-hati mengambil alatan supaya tidak cedera. Ini adalah maksud kepada pantun di atas. Kita lihat pula gambar dan pantun yang kedua. Mari kita sama-sama baca. 1, 2, 3. Beli sepukal durian di dusun. Manggis seguni, harganya rendah. Basikal dan motosikal diletak tersusun. Bermain di sini mengundang pada. Sekali lagi. Beli sepukal durian di dusun. Manggis seguni, harganya rendah. Basikal dan motosikal diletak tersusun. Bermain di sini mengundang pada. Nah, kita lihat dalam gambar apa terjadi kepada murid ini. Ya, dia ditimpa oleh motosikal. Motosikal itu berat. Coba murid-murid bayangkan kalau murid-murid tertimpa dengan
motosikal yang berat itu, apa yang akan terjadi? Pastinya kamu akan kesakitan dan juga kamu akan menjerit. Jadi itu maksudnya daripada pantun ini, kita lihat maksud ini. Di tempat ini ada basikal dan juga motosikal yang tersusun. Motosikal dan basikal ini berat. Dan apabila jatuh ke atas badan kita boleh mengakibatkan kecederaan. Oleh itu, kita tidak boleh bermain di kawasan ini. Oke, ataupun di kawasan parkir kereta. Sebab ini boleh mengundang pada. Jadi kita boleh lengkapkan pantun ini dengan maksudnya kita tidak boleh bermain di tempat letak kendaraan. Nah, ini kan tempat letak kendaraan. Tidak boleh bermain di sini. Boleh faham murid-murid? Begitu juga bila Anda berada di rumah. Jangan bermain dekat dengan tempat menyimpan motosikal ataupun basikal. Kita teruskan kepada pantun yang ketiga dan gambar yang ketiga. Ini murid-murid berada di dalam kelas. Oke, mungkin ini adalah ketua kelas ya. Masih ingat siapa ketua kelas Anda? Ya, Amirul Faza. Jadi mari kita lihat, mari kita baca apakah maksud pantun ini. Bersama-sama 1, 2, 3. Bangau sekawan di Tasik Cini, terbang sendiri mencari makan. Dengarlah kawan nasihatku ini, keselamatan diri perlu diutamakan. Sekali lagi kita baca, bangau sekawan di Tasik Cini, terbang sendiri mencari makan. Dengarlah kawan nasihatku ini, keselamatan diri perlu diutamakan. Nah, ini adalah kawan yang ingin menyampaikan pesanan. Ingat, kalau ada kawan Anda yang coba menasihati, ataupun ibu bapa Anda di rumah, kakak, nenek, abang, dengarlah nasihat mereka supaya diri kita ini selamat walaupun berada di dalam rumah. Jadi murid-murid dapat melihat apakah maksud daripada pantun ini? Ya, kita perlulah sentiasa menjaga keselamatan diri. Boleh murid-murid? Cikgu berharap kamu dapat mengetahui bagaimana untuk mencari maksud daripada pantun. Kita teruskan aktiviti pengukuhan kita pada kali ini. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 72 dan 73. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 72 dan 73. Kita akan pergi kepada muka surat 72 dahulu, aktiviti 2E. Mari kita baca sama-sama apakah arahan bagi aktiviti ini. Baca pantun, kemudian padankan pantun dengan gambar. Jadi kita kena baca, ada 3 pantun di sini. Kemudian kita akan padankan dengan gambar yang sesuai dengan maksud dalam pantun ini. Coba kita baca pantun yang pertama. Jika memahat kayu yang kering, ukiran diukur, janganlah culas. Loceng rehat sudah berdering, mari beratur di luar kelas. Jadi di manakah kita harus melihat maksud pantun ini? Yaitu pada baris yang kedua, 2 baris yang terakhir. Itu baris yang ketiga dan baris yang keempat. Dikatakan sini loceng rehat sudah berdering. Sudah kering bunyi loceng. Mari beratur di luar kelas. Kena beratur di luar kelas. Jadi di manakah di antara ketiga
Tiga gambar ini menunjukkan murid-murid sedang beratur di luar kelas. Nah, sila gariskan jawaban Anda pada gambar yang sesuai. Pantun yang kedua kita baca. Orang dilihat menenun satin. Satin disebut satin Itali. Waktu rehat pergi ke kantin. Jangan berebut ketika membeli. Jadi sekali lagi kita lihat maksud pantun ini berada di baris ketiga dan keempat. Yaitu waktu rehat pergi ke kantin. Di kantin adalah untuk membeli makanan. Jangan berebut ketika membeli. Jadi kita tidak boleh berebut. Kita haruslah berbaris ataupun beratur ketika membeli makanan. Jadi di manakah antara tiga gambar ini menunjukkan murid-murid sedang beratur untuk membeli makanan? Sila garis pada gambar yang sesuai. Kita baca pula pantun yang ketiga. Simpan berangan di dalam peti. Enak buahnya dimakan santai. Tatang pinggan berhati-hati. Bimbang isinya tumpah ke lantai. Jadi kita baca maksud pantun ini tatang pinggan. Tatang pinggan maksudnya kita pegang betul-betul ya dengan kedua-dua belah tangan. Berhati-hati supaya isinya tidak tumpah ke lantai. Jadi di manakah antara tiga gambar ini menunjukkan murid-murid sedang memegang makanan mereka dengan berhati-hati. Jadi sila gariskan jawaban Anda pada gambar yang sesuai. Sudah garis semua, jadi sekarang mari kita masuk pada muka surat yang seterusnya. Oke, dalam muka seterusnya kita kena lengkapkan. Nah, mari kita baca dahulu apakah arahan dalam aktiviti 2B. Baca pantun, kemudian nyatakan maksud pantun. Sama seperti tadi, kita harus baca pantun dahulu, baru kita tahu apakah maksudnya. Dan setelah kita tahu maksudnya, kita kena lengkapkan maksud itu di sebelah kanan, ruang garisan kosong yang disediakan. Jadi siap semua, mari kita sekali lagi membaca pantun. Hinggap kenari di dahan kertas, mendengar merdunya suara tekukur. Usah berlari di dalam tandas, licin lantainya nanti tersungkur. Jadi kita lihat maksud pantun pada dua baris yang terakhir. Jadi di sini dikatakan usah maksudnya jangan berlari di dalam tandas. Sebab di dalam tandas licin lantainya nanti kita akan terjatuh. Jadi kita sudah paham maksud pantun ini. Mari kita coba lengkapkan maksud pantun di sebelah. Kita dilarang berlari di dalam mana tadi murid-murid? Di dalam tandas. Jadi tulis jawaban Anda di sini tandas. Karena jawabannya kita akan terjatuh. Jadi kita dilarang berlari di dalam tandas karena nanti kita akan terjatuh. Seperti ketika kamu berada di sekolah, cikgu selalu pesan tidak boleh berlari ketika pergi di tandas ataupun di dalam tandas. Dan sekarang murid-murid berada di rumah, pastikan Anda juga jangan berlari-lari di dalam tandas sebab di sana lantainya licin. Jadi ini adalah cara kita untuk menulis, menulis maksud pantun yang kita faham dalam ayat yang hampir sama. Sebab kita tidak boleh salin keseluruhan maksud pantun ini. Kita harus bina dalam ayat yang lain untuk menyatakan maksud pantun tersebut. Oke, jadi sekarang kita pergi kepada pantun yang kedua yang ada di bawah. Mari kita baca pantun ini bersama-sama.
Mencari lokan berpanas terik, berlumpur lengan, tidaklah malu. Kalau menekan Swiss elektrik, pastikan tangan kering dahulu. Kita lihat maksudnya, itu 2 baris terakhir. Kalau menekan Swiss elektrik, tahu Swiss elektrik? Oke, yang kita tekan kalau kita mau hidupkan bahan-bahan elektrik seperti kipas, lampu. Jadi sebelum menekan Swiss, pastikan tangan kering dahulu. Ini kita sudah belajar dalam pembelajaran yang lepas. Pastikan tangan kita kering ketika sebelum menekan Swiss elektrik supaya mengelakkan kita terkena renjatan elektrik. Jadi mari kita sama-sama tulis maksud pantun atau kita lengkapkan ayat di sebelah ini untuk menyatakan maksud pantun ini. Baik, mari kita baca. Kita hendaklah memastikan apa? Kita kena pastikan apa tadi di sini? Kita kena pastikan tangan kita kering. Jadi Anda boleh tulis di sini, kita hendaklah memastikan tangan kering sebelum apa murid-murid? Sebelum menekan Swiss elektrik. Jadi kamu simpan, tulis jawaban pada tempat kosong yang sesuai. Sekarang kita lihat lagi pantun kita yang terakhir dalam latihan ini. Mari kita baca bersama-sama. Pergi ke latah membawa joran, umpan dijaga dengan cermat. Kalau kita mengikut peraturan, di mana juga pasti selamat. Jadi untuk melihat maksud pantun ini kita lihat pada 2 baris yang terakhir. Kalau kita mengikut peraturan, ingat murid-murid, mengikut peraturan, di mana juga pasti selamat. Jadi maksudnya tidak kira kita berada di rumah, berada di kedai, berada di jalan raya, berada di sekolah. Kalau kita ikut peraturan, kita pasti akan selamat. Jadi ingat murid-murid, pastikan Anda sentiasa mematuhi peraturan untuk kebaikan kita bersama-sama. Jadi, murid-murid, mari kita lengkapkan ayat yang disediakan di sebelah ini untuk menyatakan maksud pantun. Jadi di sini kita boleh paham, kita hendaklah apa murid-murid? Mengikut peraturan. Supaya, kenapa kita harus ikut peraturan? Supaya kita selamat. Jadi isikan jawaban Anda pada ruang kosong yang disediakan. Jadi cikgu berharap melalui pembelajaran kita pada kali ini, murid-murid dapat memahami ataupun murid-murid dapat mengetahui cara untuk mencari maksud di dalam pantun. Oke, pantun yang selalu kita baca itu pun membawa maksud ataupun membawa nasihat kepada kita. Jadi kita harus paham apakah maksud pantun itu supaya kita tahu apakah nasihat yang coba disampaikan. Jadi sekian saja pembelajaran kita pada kali ini. Jumpa Anda lagi di dalam pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih.